年级的同学们早上好 今天阳了，今天我们要学第五课的生字、词语、专有名词和句子，请把你们的书打开第73页。好，我们一个一个来学。来，请大家跟着老师读。我们从生字部分开始，请你们好好听，然后跟着老师。在，为，设，生，雷，客，齐，民。币，记，念，成，熊，顺。利，顺利。好，我们往下面词语部分，在这个部分，老师读的时候，还有老师会给你们读的词语和给你们翻译。印尼文，请你们记住，请把它记下来。OK，di dalam bagian ini 词语部分，bagian 词语，ini 老师 minta pada waktu kalian dengarkan 老师 baca per kalimat ini dimohon kalian juga nulis terjemahannya dalam satu kata ini. OK。我们开始吧。卫星，satellite。成功，berhasil。另外，lainnya，other。纪念。Souvenir atau kenangan. Kung cheng, project. Lai zi, asal. Ying xiong, pahlawan. 顺利。Lancar，地面。Tataran bumi。终于。Akhirnya。光荣。Muliah atau yang dihormatkan, kemuliaan atau dihormat kehormatan. Okay，来，我们往下面。专有名词，神舟五号念的神舟 number lima，nama rocket 神舟 number lima，J
Jiuquan ini kota yang ada, ini nama kota di Tiongkok, Jiuquan. Yang Liwei ini adalah orang yang pertama kali ke astronot pada tahun 2003. Yang Liwei, Ao Yun Hui, Olimpiade, Ao Yun Hui, Lianhe Guo ini adalah PBB, Persatuan Bangsa-Bangsa. Taiwan itu adalah satu di bawahnya pulau Tiongkok itu ada satu pulau itu namanya Taiwan. Fei Junlong, Nie Hai Sheng. Ini adalah dua orang yang pada tahun 2005 pergi mengelilingi angkasa ke luar angkasa. Oke. 句子部分. 航天飞船在太空遨游了20多个小时。 中国人的飞天梦想终于实现了。航天飞船在太空遨游了20多个小时。中国人的飞天梦想终于实现了。航天飞船在太空遨游了20多个小时。 中国人的飞天梦想终于实现了. Jadi awak kapal untuk pergi ke luar angkasa ini mengelilingi 2 jam lebih. 中国人, jadi 中国人的飞天梦想终于实现了. Jadi impian orang Tiongkok itu akhir pergi ke angkasa, meluncur ke angkasa, luar angkasa itu akhirnya terwujud. Oke. Okay? 好，这一部分这几个部分老师已经跟你们讲好了，请你们 把这几个部分的词语读一自己读一读，然后不要忘记把这些把几个部分的汉字在本子上写下来，然后发给杨老师，然后老师。 然后杨老师给你们检查. Oke. Pelajaran hari ini sudah sampai sini dulu dan mohon dan diharapkan semuanya bisa membaca latihan baca sendiri dan diharapkan kalian menulis beberapa kata ini. Diharapkan kalian harus nulis sebanyak 3 kali. Oke. 好，我们的课就讲到这里，谢谢大家。